Yusek Aboy. Aboy lang po. Ako po si Luz, 57 taong gulang. Ilang taon na rin po akong byuda at walang mga anak. Meron kasi ako nakilala online, si Manuel. Alam ko na to. Halos magkasing edad kami, byudo siya at wala rin mga anak. Mag-iisang buwan na rin kami nag-uusap at lagi siyang nagpapahiwatig na gusto niyang manligaw. Pero ni minsan, hindi siya nag-send ng pictures at ayaw niya ring makipag-video call sa akin. At mas lalong ayaw niyang makipagkita. Ako ang babae, pero ako ang unang nag-i-initiate na magkita kami. Pero palagi siyang tumatanggi. Pero kahit ganon, hindi pa rin ako napigilan ma-inlove sa kanya. Kahit na may edad na ako, hoping pa rin naman akong may makakasama ako sa buhay. Kahapon nga, nagyaya ulit ako na makipagkita sa kanya. Wow! Finally, pumayag na siya. Pero ang sabi niya, padalhan ko daw muna siya ng 5,000 pesos para sa kanyang pamasahe. Pero ang payo ng mga katrabaho ko, huwag na raw akong tumuloy. Dahil nakakaduda raw na sa akin pa siya humihingi ng pamasahe. Ang lalaking kikitain ko at baka raw binubudo lang ako nito. Kasi sa Pasay lang naman kami magkikita. Tapos sa Paranaque siya umuuwi. Bakit 5,000 ang hinihingi niya sa akin? Anong gagawin ko? Tutuloy pa ba ako o titigil na ako sa kakachat kay Manuel? Pahingi po ng advice, please. Sender, spot the red flags. Ayaw mag-send ng pictures, ayaw makipag-video call at laging tumatangging makipagkita. Una pa lang, kahina-hinala na agad ang mga to at nagpapakita to ng mga senyales sa tong uri ng love scam. Kung ayaw mong iba ang makinabang sa retirement funds mo, cut the connection. At huwag magpa-fall. Send lang sa official Facebook page ng CICC. Tandaan, 24/7 pa rin ang hotline 1326 ngayong 2026. Awi lang po. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo,
damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo publiko, Radyo Pilipinas, radyo publiko, Radyo Pilipinas. Tayo na't magsama-sama, itayo natin ang ating bandera. Kababaihan tayo'y magkaisa, hawak kamay at iwagayway. Upay nga kulop haaton nga tanan mga taga Eastern Samar. Ngayon, maupay nga kulop maupay nga kulop haaton nga tanan nga tanan nga mamarati nga naaabot hini nga programa han DYES Borongan Kababayin-an ha Borongan City Association. Kababayin-an padayon kita hitaton mga kariyag igpahimat ngon yan nga kakurulpon yan nga ano yan na Women's Month na yan na March 1 yan unang adlaw han pagsilibrarhan bulan han mga babayi diri la din hiaton kun yan bugos nga Pilipinas direct sure yan na ako nag-celebrate at ibang states kayo may data sinisiri nga mga kaguriba nga aton nahibabatian nahibabaruan dit aton mga kabugtuan nga to party hiton Middle East sana magin ligtas sa rin Tagalog ito naton mga kababayan magin safe la kita nga tanan labi na aton mga kababayan nga ada nahipapamut nga hini nga kaguriba yan nga panahon nga nasugad man na hatag kami maupay nga kakurulpon hiton pamunuan han DYES Borongan Radyo Pilipinas ha pangungunahan station manager hi Ate Rot Rivera Abunda sugad man kan Ate Sok Aberia ngan syempre anadihan master control hi Sir Alquin hi Engineer Alquin thank you tiyo ginahatag amon nga suporta nganya na ano na yan na, alas 13, Marso 1, Sunday. Shout out, ito niya na nga adhan mga naninimba. Sana, iyo kami, yan na, igupod ito iyo pamalandong. Kay haranin na liwat itong kwarisma, di ba? Nag-uuna. Nagtitikang na. Oo. Nagtikang nakitaan aton as Wednesday. Ngan, aton mga, ano tiya dida, mga kababayan nga igampo na naton nga maging safe hira nga tanan. Safe kita bisan kun anhi kita Pilipinas. Ngan kariyag gula liwat ano ha iyo nga may kudi di kaupod an aton mahusay ngan mabaysay nga kagawadan barangay Sungko. Hi Ate Shirley Banario Sagon nga fresh from travel in hiya para may ka connection ani agin lalakaton ha ngadto ha Iloilo kanan God. Ngan kuan line hiya diri nasinga to din hiya balit binisita char. Ngan Ate Shirley maupay nga kulop pa imo nga Yes, maupay nga kulop ton mamarati. Maupay nga kulop liwatan naton station manager kan Ma'am Roth Rivera Abonda. Sugad man hitakon kabatch nga mahusay hi Madam Sok Aberia ngan sugad liwat hiton aton Engineer Alquin radio technician maupay nga kulop haaton nga tanan nga tahanian ang tanan hahani station DYES. Yes po, maupay nga kulo pa aton nga tanan. Bisan okay, magpapakilala pa hiya, waray pa hiya pagpakilala, hiya nga limtanan niya ngaran. Dire. Maupay nga kulop daman, hiton bugos nga mamarati. Hi ako, nadaman, Shirley Sagon, taga Barangay Sungko, andiri pa nakilala. Yadi dadamang kami
nagtitikang hini nga programa hiton kababayan padayon. Yes, nagtitikang kay inundang kami hinpira kabulan. Pero an aton pilot episode hanik pagsulod ta nga haw Yes. na sire nga maupay. Sunod it aton pag-istoryahan nga mga i-invite ko akin la igin papasabot nga sana maging available hira aton mga kabataan nga nagaadbokasya hiton mga rights hiton mga kabatanunan. Sana namamati hirayan na ningalimutakan nga ron pagkuhaa. Hello, shout out kan tita Kasim han barangay may bakong. Sana imo kami ano hadto fill in hadto nga mga bata ani rangaran kun hirahin adto hingangalimot laak. Sorry. Nakilala ko inhira dinhan usa nga activity hankop kundi naging ka-partner ang kababayan ng Borongan City Association. Hinusa nga advokasya nga nag-anuhin mga rights han kabataan, rights han mga parents, an obligasyon han mga parents, nga han mga rights han kabataan kung papaano hira iton relationship nga magpapaupay hiton kabata, hiton nanay, hiton tatay, hiton mga anak. Nga sugigin aton nga na guest ani didi, may dahin niya maupay nga report hit iya pamilya. Gupay ko hira na idol akin na ira kit ira itirahin pudo dana it nanay. Hi Ate Shirley gupay ko niya pag-interview pero nadiri man pagpa-interview kun may niya kwarta. Ate Shirley, tagi kamihin guti nga insight kay maaram aki ka iton kanan women's focal didhet iyo barangay. Opo, ate, pwede kami nim taganhin pahapiyaw nga impormasyon parit iyo mga aktibidades or mga iyo mga basta dida kung ano't iyo pwede ipasamwak nga makakabulig hiton aton mga mamarati nga nagkikitaliwat at pag live stream hini nga programa nga kababayenan pinaagihan Radyo Pilipinas DYS Borongan. Basit im pakiana. Sorry la po. Sorry. Di dahil ta amon barangay darak ito na akong committee ba is Committee on Health. Yes. Tapos ako ito sa desk officer Mm-mm. nga hikita ito naghihibo hiton pagsolbar hiton problema parte hiton kababayenan labi na iton nga mga inaabuso. Yes. Kita nabulig kita, nagduduso kita pag paano hiton Proteger. dire pagpaano hiton Pagbaskog. kasing hiton kababayenan nga dire la kita yano nga kababayenan. Yun. Diri la babae. Babae ako, hindi lang babae. Ngan didit imo bawsi ka man ate. Isa nga right hiton babae in pakahusay, o di ba? Pwede. O di ba? Diri pwede pod ngan hiton iya asawa, iton babae ngun hiyain maghihingyap nga magkamayad advancement hit iya personalidad. Tama ito. Kasi pag di ka na naman mag-ayos tim kalugaringan, may posibilidad naman nga di rin na nga siguro maulit im asawa kayo balay. Oo, kinahanglan talaga. Bisan kung kita mga nanay na, kinahanglan mag-aayos na malakit at kalugaringan. Ayaw tapabay upod it atin kinabuhi. Personality development, yes. Ngan upod it pagbobost hit aton confidence. Ngan di dahil nga mga aton eristorya ate. Yan nga bulan hiton kababayenan, di dahil iyo barangay. May da ba niyo mga aktibidades? Parang di relax sure kung magkakamayada pero pag-irestoryahan pa naman. Padayon iton iyo mga paghimuhin mga programa para iyo mga babayi, mga kababayan kasi as a public servant ikaw, diri ka malit ba kay kababayan ang kala matutok ka lahit kababayan no. Matutok kahit imbugos nga masal lang atak komunidad. ayaw la tututok hit kababayan kabisan nga basta babayi sakop hit iyo programa nga hit mga iyo mga aktibidades. Tama ba ate? Kay usa ka nga barangay opisyal. Ano iton role ate di dahiton
babayi dito sa nga nakita kasi mga babayi it iyo mga kaurugan hit iyo mga konsihales babayi. Shout out nga dito iyo barangay Yes. captain. Sige nga shout out. Shout out iton council, bugo sa council iton barangay Sungko. Labi na nga dit amon hinigugmaon nga amayhan barangay nga sobrahin ka maupay nga amay iton barangay. Wow, Oo, congratulations. iginda na ko inhiya. Kap Leslie Mingo Tinicart anwaray pagkabutlaw han iya pagserbisyo han iya katawhan han barangay ngan sugad man han akon mga igkasi kagawad diri nalak magtitinag-usa nga tanan nga mga unappointees nga tanan maupay nga kulupay iyo nga tanan. Shout out hanis sa nga kagawad ng Borongan City hasungko nga gyupay mag-TikTok. hi kagawad Belinda. Sugad man hano sa pahi kagawad Alan Herna. O di ba? May dapat usawar po kakunan kuan. Hino tanuyo sa ate. Anamon ti sorera adto. Ano yung treasurer? Oo. Wala kay nakadilan ligid na nagti-TikTok kamuhan. Anon hawak ko ang bit. Karayag ko na tumayaw ate. Hawak ko ang Pagpatanggal adtohan hagkot kay hagkot. alas 3 pala nun marigo na kami. Aw asya. Ko payo-payan kuno sa nga babayi inan hihingad to hiton mga sugad hiton nga mga higayon mga nakakapagpabulig hit pagpaudwag hit aton mga personalidad. Usang higayon nga nahingad to kamo hit dara kay usa ka mo nga ikaw bawsi desk ka anim officer. Related Oo, related han imo guide. Oo. Kasi tidaraon good an bulanhan kababayinan. Oo. Yan na naman, itaton bulan hit kababayinan din sa Borongan City. Nagrestora kami ramang susethan February 20 na magkakamay-ada hin kick-off han celebration han Women's Month din sa Borongan City ton 25th. Oo, kick-off and culmination. Ginusa na la kay Obligasyon na naman. Hello, budget constraint shout out po. nida, mga ka-members, ang kababayan na nasungko. Adi daman ha. Matikang na naman kita, hiton pagparisyo, hiton aton asosasyon. Yes. Ngan sugay man iton aton exclusive nga asosasyon hit Borongan City nga kababayenan may dagin papahimutang mga aktibidades nga pagbubuhaton in celebration of the Women's Month yan ang Marso. If I'm not mistaken ani gimbutang temporary an interim community involvement director and President han Barangay Tabunan hinan si Dolfo anak tatama ba o nagmamalian ngaran barang nagbabaliyo ngay kami naglalarang para maging malinang puson iton pagsilibrar hiton bulan hiton kababayinan magkakamay ad mga clean up drive gift giving and parang tapos may da pa tiya tree planting basta kodos to Nancy and Che kasi Che nagsuggest so nagsuggest hiya nga magkamayada la exclusive nga activity hang kababayan in celebration of Women's Month. Kunwari kita pag-ato bang dira kay babaro. Dire ka kasi na GC. Hinay naman alas 3:24 na iton kulop yan ang Marso 1. Bangin hira na buburing hitaton gininistoryahan. Kay Ate Shirley po na dating pala kagabi. Waray akin niya papahuwaya. Siring ko haya magre-report ka kung ano imo kinadto, kung nasingain ka nga lugar, kay nakita giguupay. Kaati ko nakatukit usa nga lugar, ano't imo una-una nga gintuturoy? Singbahan. Wow, nice. Kay ano? Siyempre, para mablisan kita it aton mga buruhaton dito ito sa nga lugar nga dirikit maghimo sayon it aton mga katuyuanan and protection syempre. Yes, protection number 1. Ano ate Shirley sagon ang mahusay nga purpose coordinator, shout out nga dahil mga kasi coordinator. Sana pisnaken kami niyong ate. Ate sugad hiton nga nanihingad to kahit nga dilain nga lugar. Ano ito na hibubulig or na ano na nagigyan mo nga benefit dahil ito mga sugad ito mga higayon na enhance ito imo culture
knowledge iton ano tapos may Damo paano. lang. Sugad hiton pagkakanto ni hiton iba nga mga mag-upay nga Mga lugar, dire mga mag-upay nga landmark. oo. Oo. Makaka-adapt ka hiton era mga mag-upay nga mga ano ini Mas lalo nim hira na intindihan kung ano hira. diri sugadan amon niya naging kadto sobrahin kaupay didto nga lugar. Okay. Oo, kasya nga gintawag Nga. tinawag didto ano ton? Kaya Place of Love, ano ba yun? Ano? Ano nga ran? Place of Love, adaan to. Place of Love. Kumbaga ito an lugar parahan mga peaceful, pagigugma. Kung din mo ipapakita iton imo pag Pwede tanay ipakita ang Oo, sige. Pwede ko no, engineer, ipakita po niya kinadtuan para i-impart ta kung ano ito nagiging benepisyo iton pagkakadton mga lugar nga mga lugar nga nakakabulig para iton personality development ngan pagkakaadahin ideya kung paano mo kakaptan iton imo kaobligasyon. Sige po. Bali po kasi an iraga po ginto yung hatuan gender and development. Oo. Ang priority hadto atin siguro mabuligan naman kamo kung paano niyo makadugang hitimo knowledge itim idea. Oo. Makadugang itim idea. So kita tawag kita pag seminar para makakadugang kita aton mga ideya. Mahisusumata nga dahit aton mga constituent or upaman ni mamamakiana hiunong hiton imo gisisimin Ito ni ate giniflect ato ni ginpapakita ha aton wall kung ano hira kung nasinga to hira Divine Mercy. Oo, yan ito na Divine Mercy. Hiton dito ka upay hiton nga place dida nagkamay ada positive parang impact. Na kami hiton nga parang kinato na kami heaven. Wow. Ito nga lugar. Ito hindi ang tuwa igbaw. An imo Kaya naman ginbuhat. Hanamang seminar. Nagkakaurusa kami pag harampang pangaon. Kung ano-ano yan to. yan to yung papakita kung ano ang ganap. Kasi naman pinanbuhat. Nag-travel tour kami. Nga tanan ng mga kahumanhan amo na seminar. May nanang travel tour. Okay, para adto hiliwat nga makaduganghan iyo mga ano itiya mga simbahan sobra ka mag-upay era mga simbahan mga antik ito ng mga simbahan. So naninga to kamuhan mga historical places. Para syempre magaduganganan iyo cultural knowledge kung ano ato niyo kinadtuan, maka-adapt kamo kung ano an ira mga batasan ngadto kung ano kay ano ang kaugalian sugad hiton kung kay ano nga may mga sugadit nga programa didto ha irang nga pwede ta igpa-connect apply liwat din hingan hiha aton pagkatunihan mga tourist spot ginpakita ha iyo kung ano an kaupayan han aton nasod ang kaupayan kung ikaw usa ka nga babayi nga empowered nga babayi or ada pan iba bisan mga lalaki kay gender sensitivity man iyo nga to pakay. Okay, Ate Shirley, thank you. Sobrang kaupay. Mga upay dito. Mga buutan, bisan ka magsulot mo mga alahas mag-aga ato kahit kalsada waray maglalabot hain. Waray sinisiring nga danger. Yes, bawal magsigarilyo dito. Waray nan garilyo, waray mga kalat ang kalsada. Wow, oo. Sobrang kadisiplinado. Dinhi aton may daliwat lugar ha aton nga hibaro ang kuan pag-travelan hani. Di pa kadto kami han Congress han 28th Congress han kuan. Didi artiche bawal magsigarilyo hagawas. Sa liwat iton gid nga punto nga bawal talaga manigarilyo. Okay. Nakita kahiton nga mga maglidong dito kalsada ha. Artiche nga parang planggana hiya.
ira kuno iton kuan ludanan itonit nagmamama. Ay, see. Oo, kay didihit atin Ira kasi. kasabihan nga ludanan kuno kay di mahira nakakasigarilyo. Asya. Kanan mama. Kanan mama, an ira dito paghimuahit nga lugar. Direk nakita hit mga ano kasi. Yan na naman, alas 3:30 na. Karayag namon maghatag ginusa nga pahalipay haiyo. Adin usa naton nga batanon nga bata. Batanon nga bata. Nga mahusay nga tikang nga barangay Sungko nga karuyag maghatag hin pahalipay ha aton nga tanan. Hinatiya. Sige daw atig, pakilalat imo mabaysay nga anak. Maghahatag Pakilala hato na, ni Ana. pahalipay. Ikaw na lang pagpakilala. ha? Ayaw ga. Sige, para hibaro ka. Ay, adin akon bata kun ginupod kay nagpapakauraw na ini kangin ang pag prenaktis Kay ano? kay nadiri pagupod na awod hiya. Ayaw ka ini usala ini nga tinikangan. Bangin malin asyet ak Greco agoy. Yes, kay daw. may da tabaya din maabot hinangalimot ak may da ta maabot nga diak maaram kun ano nga pizza parang magkakamay adahin singing contest nga ginaaghat adton mga singer. Parang Ad- yan oo. na adang adlaw. Na parang may da nira audition. Oo, audition Kaya la ini nga bata kinapuspahan edad. Sayang pero practice la bayeng para hitsunod pag abot hiton imo ito kaidaron magkakamay ada kin chance gihapon ngan. Adi po naton inihahatag para pagpahalipay yan ang kulop. Para hini nga aton programa nga kababayin-an padayon kay ini nga aton programa is diri lain para ha aton kay para iniliwat hit mga anak niyo para iyo mga may pakita iton mga talent and skills niyo dinhi kun ano man shout out nga dahan nga tanan ng mga singerists nga kababayan. Shout out liwat iton nga tanan niya na nga nagwa-watch iton aton na live. Yes. Belated happy birthday to Kagawad Mabel Diskaya, Barangay Kanhaway, kakulupan niya birthday. Nga sugad man. Han nga tanan nga magbo-birthday. Happy birthday. Han nga tanan nga nagbo-birthday na. Adiyan aton usang regalo haiyo para han iyo para haiyo. Iso nga din Ako na diri. tangkala. Hello. Haaton nga tanan. Adi po kita yan na nagpapadayo na naton programa kababayinan. Okay. Salamat. Hato na mamati ini estasyon DYES. Ngan adi na po. Okay? Aton pamatian an aton usa nga sangkay nga bata nga mahusay. Opo. Kalakpang sa lupa'y para akong inaanod, nalulunod sa patikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa likaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan o pagkakalan. Pero di ka nag
sabihin, ako naman muna. Kanak pang sa lupa'y para akong inaanod, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala ng bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Tapos na, bibi? Okay. Thank you, Ate Brianna. Hani mo maupay nga pa pagkanta. Thank you, hani mo pahalipay nga iginhatag haaton. Nga na, inato. Salamat, Ate Brianna. Salamat han iyo gupay ang pagkanta. Siguro pag-abutit panahon magiging usa ka nga maupay ngan matagumpay nga singer. Nga nasa ring pat iton maging proud iton imo mga sisters. Nga siyempre imo kag anak hi Sir Sagon. Sergeant Sagon at ano ate? Tapos si Kagawad Shirley Banario Sagon, very proud mother. Ate Brianna, di ang kahibaro. Hani mo pagkanta, ate? Kan nanay? Hinutim nanay? Sure. Hinutiya? Hain ha iyo mamaupay kumanta ate. Sugag, yakang gana. Tak, mama. Oh, talaga? Hino yung mga husay? How young are you, Ate Brianna? 12 years old. Wow, at 12 years old, giarami ka na kumanta. Nang sana ano pag-abutit panahon, maging usa ka nga professional singer, nga maging pride kahiton Borongan City. Waray ko nung sounds. Waray sounds, nasa ring hiya. Waray sounds na kanta yun. Waray. Di magtabos. Waray bati Pwede tayo utruhon. Nadiri na. Oo. Upayan ka na, Ate Brianna. Bigay na bigay. Anong title hadto, Ate Brianna? Ako naman muna. Ikaw na talaga. Ikaw muna. Kasi hindi ako marunong kumanta. Ikaw muna. Ano man, pakakantahan taliwatim nanay. Para sa buton. Kung hinuhayot marang kumanta. Ano ini? Kuan singing contest. Oo. Hello, shout out. Hello, Adi Sir Luther. Hello, sir. Hello, magandang hapon po. Happy Sunday po. Wow, nagkikita ni Sir Luther. Lieutenant Colonel Luther Rosuelo. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon sa iyo, sir. Namimiss ka na namin, sir. Kumusta ka na dyan? Ngan sugad man, liwatan aton mga iba pa nga mamarati din nga programa nga kababayin ang padayon na DYS Borongan.
shout out ta iyo nga tanan han mga presidente han mga barangay nga may da kababayinan sugad man han waray kababayinan nga mga barangay kung taano magin malipayon la kita yan nga Women's Month ipakita ta nga iton kababayinan indiri la mga babayi ha panimalay kundi mga babayi nga may da gamit mga babayi nga diri la palamuti kundi mga babayi nga may da mga papaabot nga bulig sa aton komunidad, mga babayi nga may da boses. Buwas may ada ano ti ate buwas may da ko atin diran buwas nga usa nga seminar nga ang magiging topic ko is para liwat hini nga bawsi. Oo. Mga kaya mas next Saturday is damo pet atin papaabot. Next Sunday. Oo. Ay, Sunday, sorry. Kasi I was, nahininumduma kasi kan Ma'am Jing kanina, napakiani akong Black Saturday and 28, kaya nagsula ka Sunday. Shout out nga dit akong mga batchmate, yan ang Dolores National High School, nga magkakamay-ada kami, yan na alumni homecoming, grand alumni homecoming, yan ang Easter Sunday. Kita-kits tayo, batch 88, ang mga 88, Dolores National High School. Hey, shout out, Ate Shirley, pag shout out na. Shout out nga dahiton nga tanan nga nagkikita yan na hini amon live. Pasensya na waray niyo batian sound han nagkanta kasi diri kami connected dihiton. Nawara ko yung anak technical. Oo, pero mo pa niya kanta. Ipopost ko dala iningal ano ba yun? Live. Mababati ito. Nabati din imo. Yes, okay. Sorry, sa susunod. Didet Itnanin live. at makanta. Okay, shout out liwat nga to hiton akon mga members, iton kababayan ha Barangay Sungko. Magkikirigta na bang kita utro. Yan ang March kasi Women's Month celebration. And ngan shout out liwat hiton akon Forfis family, Sedio family. Shout out hayo nga tanan labi na nga dit akon Madam Eloisa L. Gonzales. Shout out na pahabol yan ni Ma'am Jennifer Galmatiguhan, Barangay Canabong. Nasiring hello po sa mga babae, sa kababaihan, sa kababayinan, padayon, sa DYS Radio Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Thank you, Ma'am Jennifer, sa pagsubaybay mo amon programa. Ngan siyempre, siguro na mamati adaha di daha Barangay Punta Maria Sis Raquel anak Taloyola nga ni Ate Myrna. Kumusta Ate Myrna? Ang tagal naming nawala sa ere kay damon mga obligasyones ngan shout out ngan thank you an akon Purpose Care family. Ang ampon Purpose Care consultant nagkamay ada kamihin salo-salo kagabi kaya wara kinga tuhan walking agin invite ako han taga Barangay Bugas wara kinga to sorry la sis Rosie kay medyo may tama nga napiraw kay nag-celebrate kami han amon good kuno kasi na congratulate kami nga ma-open amon performance so nagselebrar kami shout out kan Josami Opo po ito function nakikita ko yes tapos shout out liwat nga kan Kat han barangay Municipality of Maydolong, kan Lubina Jan Andros. Kumusta ka na? Ahain ka na naman. Hello, mga taga-cares. Opo, nga sugad manan. To pa nga, ibabasa nga tanan nga care, Eastern Summer. Shout out tayo nga tanan. Maria Angela Pearl Isabel, ngan sugad man kan Patumino. Hello, hayo nga tanan. Ngan sugad man nga dan aton, syempre diri tayo nga ngalimtanan aton mga kabugtuan nga mga guardians dida aton mga sister Cotes, sis Raquel nga tanan nga namamati founder Goy Domingo Magpili. Thank you for all the support and understanding. Thank you po an nga tanan nga waray may daan nga tanan nga nag support hini nga kababayenan nga programa kababayenan padayon kita sana suportahan kami niyo hit susunod pa nga mga maabot nga mga Sundays magkakamayada basta igpa pa ko iyo and sana ma-invite ta next Sunday aton mga advocates mga child youth advocates and young hands din sa Borongan City. Yadi Ma'am Glenda Dinuso
plana na habol Barangay Siha Kababayan Haborongan City Association maupay nga kulop po with a 3 hearts. Hello. Ngan sugad man kan ara ati bangin may nimdi da mga shout out. Oo, yadi. Shout out liwat ngatut ako na Sister Red. Harayo ini. Alabang. Shout out Sister. Sana maupay dida ito ni yung mga pamahong-pahong. Shout out kan Sir John Rumbaba. Shout out liwat kan Marian, it akon mahusay nga patud. Shout out kan Madam Elinita. Hala, Shout kubusa. out tayo nga tanan, mga taga-sungko. Shout out ha aton nga tanan. May da pa ko no, nasa ring Brianna. Thank you Brianna. Sana it susunod nga Sunday mabulig kahiton mga kabataan nga hit sunod nga Sunday. Shout out Brianna ni mga friends di ha barangay. Elementary ka pala ate. Ano ka na? First year na. Grade 7. Tama, di ka na school. Compre. Wow! Kagagaling hit mga taga Eastern Samar National Comprehensive High School. Kanuna daman akin mga guest din mga taga Comprigig Upay. Ngan, syempre shout out nga din aton mga athletes and aton mga delegates nga duha Ibraa. Nga sana good luck and God bless sa iyo nga tanan. Enjoy labi na amon Kuya Mark Jade nga nag-uuyasan basketball ato ra Ibraa. Ayan na Ibraa. An iya long time dream na nga mahibraa adto na hiya. Shout out Kuya, hirot-hirot ka mga tanan. May nagistorya akon nga harayot iyo pangaunan. Pagpapayong ka mo. Kapaso-paso ang kunot ira ginaagian before mahingad to hiton ira pangaunan. Ngan syempre siya salamat hadton city government ng Borongan nga hinatag hin budget para haira. Kaya diret man hingad to. Diri magpapaka-fulfill hanira dream nga mahiupoda Ibraa kun diri to suportahan naton local government. Thank you hadton man nagpapakalupad han hearts ngan likes ngan Adi damo. Oo, sige ate nakita ka. Oh, shout out ta iyo nga tanan kay damo main pag tinag-usat ta. Shout out kan Madam Sino nga madam? May Lagria. She's watching from San Julian. Shout out nga din na mga taga San Julian nga mga sisters. Sis Marina. Sis Irma Moises. Shout out tayo nga tanan. Nahidlaw na ka iyo. Sana iyo nila iyo ak ma-invite nga haw. Shout out liwat hitak mga anak ya din nagkukulaw hira. Shout out kan Jessa, Kan Mabel. kan Junalyn, Junalyn. tak mga anak. Okay? Mga supportive inira. Oh, shout out nga din mga taga Barangay Sungko. Shout out nga din mga taga Barangay Libuton. Adyan iyo presidente han Libuton Kababayinan. If anything you want to know, just call me and pagkirigta kita didit akon residensya or didit aton store hit aton Kababayinan. Ngan sugad man shout out. Ang ilan ni magkirigta Oo. dadaman kay syempre may datadaman mga obligasyon. Yan na nga Marso. Mga kababayan. Yes. Amo igin papabalik ang pagpahinumdum nga magkakamayada. Kick off and culminating activity para itong bulan ditong kababayinan. Women's Month celebration yan nga March 25th. May pagbubuhaton nga symposium. Ang topic naton ang aton ordinance City Ordinance number 352. If I'm not mistaken na ba't ko nag-rumble. Tapos, unsafe spaces. Ngan sugad mahan HIV awareness. Ngan magkakamayada liwat. Mga health services. Sugadhan manicure, pedicure, arot. Ngan massage. Libre po. Tikang ito ni 8 a.m. nga dihat ka 5 p.m. Ay. Depende. Arayupan ini Yes. pagbabatas. Arayupan Okay. compound dito ha, gym. Hala, namamati na kamo yan na mga members. Damo iton mga libre dito. Kinanglan mag-ate-at na kita. Oo, waray libre nga pagkaon. Kay Okay, constraint okay ang na budget. Ang services is open for all, pero ang symposium is parang limited and attenda, and ma-attender. Tapos, kasi ang aton budget is guti ayla, maram naman kamo nga iton Pilipinas is crisis. Pero ang services, pakadto kamo. Any time of the day, pakadto kamo para mag-availhan services and manicure, pedicure. Bali, Madam Pres, excuse me. Kuan one day la iton. One day activity. Okay. Tapos itong Kababayinan Association ng Borongan Cities magpapazumba hiranan si
Tapos may ada tree planting, I believe 28. Basta adat aton group chat, warek pa memorya. Ano pa ate? Sorry group chat kay talagsalak talagsalak makakaabre. Di na nakakabasa dito hiton kuan na, di na nakakapag-backread kay sobra na hin kadamo. Asya, oo, gidida mo ito Correct chat. makakuan iton mga group chat An- natin. Congratulations and COP. Maram katon nga COP ate. COP Eastern Visayas nga nagkamay-adahin mga aktibidades. Congratulations na human na ano sa nga program, ano sa nga project nga nabulig parang kaupayan han mga bata, mga kag-anak. Anak giupay an kabataan kasi nakita ko dito na na-amaze talaga kaira kay giupay. Mas maupay pahira kung pagyakan la pag information dissemination or pagkandakin mga orientations gig uupay hira I will step aside kasi parang ang layo nila sa akin, di ba? Doon na cultivate an ira mga knowledge, an ira skills. Kaya kariya ko tira guest yan ang Sunday, possibly yan ang Sunday. Mga ano na ito, mga high school High school, mga taga Eastern Samar National Comprehensive High School. Ang nga tanan nga mga schools na dito. Giupay kay talaga oh my God, you're very young. Tapos sugad na kamuhit. Ang mga young hands, giguupay talaga nga. Bisan ako Kasi talaga kabataan niya na mga advance na hira. gusto ko mag-step back. Kay naaawod ak. Nadiri na nga ni kang pagyakan kay teka muna. Ano na ka nagyakan is very giupay. Tapos 16, 11, 14 sugad yata ang edad. Tapos oh my God, who am I? Sugad pero diri kita mapaperde. Kay syempre diri masi nga nakikipag-agaw kita. Syempre kinanglan tayo natin ang ating bandila bilang kanilang mga leader. Kasi hiton kabataan may dali hatag sususugan. Diri la ka basta-basta ka makakuan la kita. Sugad ka natin, Brianna. Gihusay. Mamahusay pa kaniya nanay, Charis. Thank you. Han mga namamati. Yan na. 8 minutes before 4 o'clock. Ngan ayaw niyo hingalimti. Ito ng programa nga Kababayin and Padayon is every Sunday, 3 to 4 p.m. Ngan ayaw liwat niyo hingalimti. Nga iton mga babaye, dirila palamuti. Hiton aton pamilya, hiton balay, kundi usahiya nga ilaw, harigi. Kaya nung agin ni-emphasize ko ini, kasi yan nga bulan hiton kababayinan, aada na liwat kita. Aada na liwat, para ini haaton. Kasi this is the first day of the month para celebration hit kababayinan. Uy, sorry la po, pero mila kababayinan. Shout out nga dikan Ma'am Eva. Shout out Ma'am Eva. Advance happy birthday March 7. Hino nga Eva? Ma'am Eva Camputo from Pipilitan. Okay. Shout out. Asyenta mo na daycare teacher Sungko. Happy birthday, ma'am. Tama ba? Oo, Ma'am Eva, happy birthday nga Ma'am Suzette. Shout out didahan mga taga CSWDO, mga pinangungunahan diya kasi kaya aware, diya updated, pero pakahibaro ko ang OIC is parang Ma'am Hilda, han CSWDO. Oo, Ma'am Suzette, thank you it iyo, permi pag i-invite ha amon, orogit kababayinan, nga dihi Ma'am Naomi Doligon Dikina. Good afternoon, shout out mga sasis ko, ready, reserve, looking forward sa update ng mga activities sa reservist. Yes, Ma'am Naomi, after po hininga programa, hininga kababayinan padayon, masunod, iton Eastern Samar Reservist time, yan nga 4 to 5 p.m. din ha DYS Barongan. Thank you, Ma'am Naomi Doligon. Nakantabay na nga ni. Oh. Padayon kita para naisasalin nga 6 minutes, ati. Ti mo masisiring bilang usang nga ehemplo hiton imo komunidad kay isa ka nga honorable nga kagawad ha Borongan tuloy. Sorry la. Barangay Sungko. Itak masisiring nagpapasalamat hiton natuod. Kita ko na serbisyo publiko.
Ngan salamat han yung sponsor. Salamat han mga nag-sponsor. Salamat han nga tanan nga binulig. Salamat han mga nag-sponsor han iyo pagkadto para han Ngan, iyo. salamat. Ayun na kita ba? Salamat na. Waray Basta na. nagpapasalamat. General. Ang bugos na binulig. Han amon kalakat. Oo, siya Okay. to. Thank you so much. Thank you ang pasalubong ate. Ngan shout out nga din amon barangay kapitan sa lahat inhini nga babae nga very empowered and former school head di daha barangay Liboton, hi Honorable Mayor Nagabilan. Kapitana maupay nga pag kulop ngan maupay nga pagsilibrar hiton bulan hiton kababayenan syempre niya anak Kimi Gabilan. Very empowered nga sugod man syempre ang akon mga members and officers and kababayenan ng barangay Liboton. Yan asawa ni Kagawad Michael Hijinet Sagayap Abukay. Ngan syempre an nga tanan ni Ate May. Hello. I miss you na Ate May. Ngan sugod man ang mga aktibo nga kababayenan ha Liboton. Magkakamay ada kita, ay la ka mo sasawa. Mamay ko nga ni dadaman higayon, magkakamay ada dadaman kita baranding. Ay la ka mo sasawa, kay di relate iton buhay sawaan. Kan karayag ko liwat magpasalamat han barangay Hindang, hi Presche Dumas Bakilod, nga nangunguna yan na hiton aton pag-organize para hit aton selebrasyon hiton bulan hiton kababayenan and kababayenan association. Yadi hi Ma'am Noy Midoligon is Dikinya na siring I'm watching here at San Julian. Thank you so much and God bless more power to your program. Thank you ma'am. Corporal Noemi Doligon, tama ba? Corporal, dire ka sa updated yan hit mga ranking. Ngan shout out nga din aton mga taga San Julian, hira Poundere. Dahil yan na barangay Bugas, inagkakamay ada walking, kumbaga orientation, han guardians. PGBI guardians, amutan afton faction. Ngan sugad man nga tanan nga guardians. Ngan sugad man nga din aton sectoral federated president han bugos nga mga babaye din sa Borongan City, hi Ate Melba Actions, shout out nga imo Ate Melba. Ngan sugad man han mga taga PGO dida ha Kapitulyo. Ayo nga tanan. Thank you nginakadaa kamay daayok ni diretso. Inapa-snack. Thank you han marasa nga cookies cha. I love it. Oo. Ngayon, syempre bago kita magtapos, 3 minutos unsa mag alas 4, karaya ko laig pasabot ha iyo nga iton kababayenan ha Borongan City Association in usa nga asosasyon non-profit association. Kung karayag niyo mag-sponsor hininga amon programa or hit amon asosasyon, you are very much welcome. And this is your host hininga aton programa, Adelfa Arlos Rivera, Barangay Libuton Kababayenan President, Executive Committee Chairman hiton Kababayenan Borongan City, ngan iyo liwat presidente hiton bag-o nga tukod nga Women's Against Violence Everywhere. Inibugos ini nga Eastern Samar. Nga usang asosasyon nga gintukod han Provincial Social Workers Office. Wow. Yes. Congratulations. Opo. Bali, thank you for trusting me and thank you liwat. Han akon pagiging team leader han Purpose Care Consultants. Thank you ha iyo. Nga di ko nila pag baon 2 minutos na la Ate Shirley mira panim. Magpapasalamat ako din kan Ma'am Roth. Salamat hini tinatagan kami niyo din higayon hiniamon programa kan Madam Sok, kan Sir Alquin nga nakakestorbo kita. No. Thank you so much. We are Opay nga kulop aton nga tanan bugos nga borongan, bugos nga boronganon. yes. Labi na akon mga kasi songko anon syempre. Yes po. Please like and share po hiton official page hiton Radyo Pilipinas Borongan. Kan syempre damay nyo na po ang official page ng Kababayenan ng Borongan City Association at saka po itong programa nga Kababayenan Padayon. Kaya ano po nga puro pasasalamat at ako na yan naging sasambit din kasi syempre hikita yan at bida mga babae. Yes, so, Ngan, very much thankful po haton parang
Kapira tanin ati nga year, pag kuanta hiton ini nga padayon kababayan 2 years, 3 years? 3 years mo, 3 years na. naman, Ada. Oo. Anniversary ta 4 hiton. years na. Tama, hiton third week of the month, hiton March anniversary hining aton programa. Sana may data pa sabog. Okay. Thank you, Angan. Good afternoon, Patan Tanan. This is your host Bye-bye. Damang saying goodbye salamat. and God bless.